So grade 4 English Sabada Unit 9 Helen Keller duty abine Tingan Sabame. I stay with Helen and ask the family to leave the dining room. I stay with Helen Tma Helena to negate and beat ask the family Mitazu to leave the dining room. Tmasaganga Tatabi Gupioke. Captain Keller was angry with me, but he agreed to go. Captain Keller was angry with me. Tma say so naked. But though level, he agreed to go to her I forced Helen to sit in a chair and eat from her own plate with a spoon. I forced Helen. Helen go to sit in a chair, and beat up. Eat from her own plate to a going bagan with a spoon, going zone, going bagan saboya, beat up. သူ့ရဲ့ထိုင်ကုန်လေးမှာထိုင်ပြီးတော့ကိုပိုင်ပကံကိုစွန်းနဲ့ကိုစားဖို့ရန်ကျမက Helen ကိုတွန်းအားပေးခဲ့ပါတယ် She was very strong She ဆိုတာဒီမှာ Helen ပေါ့နော် Helen ဟာအလွန်ပဲတန်မာပါတယ် She kept knocking over her chair and throwing things onto the floor She kept knocking သူဟာဆက်လက်ပြီးတော့ကုတ်ဖဲ့နေတယ် over her chair over her chair သူ့ရဲ့ထိုင်ကုန်ကို and ပြီးတော့ throwing things အရာဝတ္ထုပစ္စည်းတွေကိုပြစ်ပေါက်နေတယ် onto the floor ကျမ်းပြင်ပေါ်သို့ပြစ်ပေါက်နေတယ် but finally she sat and ate her food but တို့တော့လေ finally နောက်ဆုံးမှာ she sat သူမဟာထိုင်ခဲ့တယ် and ပြီးတော့ ate her food သူ့ရဲ့အစာအစာတွေကိုစားခဲ့တယ် on that first evening Mrs. Keller wasn't very happy with me on that first evening အဲ့ဒီနေ့ပထမဆုံးညနေခင်းမှာတော့ Mrs. Keller wasn't very happy with me သူနဲ့ပတ်သက်လို့တိတ်ပြီးတော့သဘောမတွေ့ပါဘူး Miss Sullivan she said I'm not sure about your method of teaching Helen Miss Sullivan she said သူမကပြောခဲ့ Helen တို့အမေကပြောတာပါ I'm not sure about your method of teaching သင်ကြားရေးနည်းလမ်းပေါ့နော် Helen ကိုသင်ကြားနေတဲ့နည်းလမ်းကို I'm not sure တိတ်ပြီးတော့သဘောမကျဘူး She ate with a spoon and folded her napkin I told her She ate with a spoon သူမသည်ဇွန်းတစ်ချောင်းနဲ့စားခဲ့တယ် and ပြီးတော့ folded her napkin သူ့ရဲ့လက်ကင်သွားကိုလည်းခောက်ခဲ့တယ်လို့ I told her ကျမကသူမကိုပြောပြခဲ့တယ်ကျမဆိုတာဒီနေရာမှာဆရာမ Annie Sullivan ဟာကတော့ Helen ရဲ့ mother Mrs. Keller ကိုပြောတာပါအဲ့လိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာ My Helen folded her napkins says Mrs. Keller she couldn't believe her ears My Helen ငါတို့ရဲ့ Helen လေးက folded her napkin သူ့ရဲ့လက်ကင်ပွားလေးကိုခောက်တယ် said Mrs. Keller Mrs. Keller ကပြောခဲ့တယ် she couldn't believe her ears သူ့ရဲ့နားတွေကိုတော့မှမယုံနိုင်ဖြစ်နေခဲ့ရပါတယ် The next day, I told Helen's father I can't do anything with Helen unless I have her all to myself. The next day,နောက်တစ်ရက်မှာ I told Helen's father, Helen ရဲ့အဖေကိုကျမပြောခဲ့ပါတယ် I can't do anything with Helen. Helen လေးကိုကျမဘာမှကူညီလုပ်ပေးလို့ရမှာမဟုတ်ဘူး unless I have her all to myself. ကျမဟာ Helen နဲ့နှစ်ယောက်တည်းမနေရဘူးဆိုရင်ဘာမှလုပ်ပေးနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူး I want her to depend on me for her food, her clothes, everything. I want her. ကျမကသူမကိုလိုရှိတယ် to depend on me ကျမကိုမိခိုးဖို့ရန် for her food သူမရဲ့အစားအသောက်အတွက်ဖြစ်စေ her clothes ဝတ်စားအတွက်ဖြစ်စေ everything အရာရာတိုင်းပဲကျမပေါ်မှာမိခိုးဖို့လိုတယ် Then I asked him if Helen and I could live alone in the guest house in the Keller's garden. Then အဲ့ဒီနောက်မှာ I asked him ကျမကသူ့ကိုမေးခဲ့တယ် if Helen and I Helen နဲ့ကျမတို့ could live
alone in the guest house. Egi harema niluyamla in the Keller's kare. Keller's to Keller mitazuye uyenema shide. Egi harema. Helen Netma neoten niluyamla lu megere. He wasn't happy with the idea, but he agreed. Di saiku ko tebiro duga tabo mudwege ba u, but do level he agreed. Duga tabo dugere. He said that to a pyoge valley. Helen and I could live in the guest house, but only for 2 weeks. Helen and Netma could live in the guest house. Eki harema nilu yare, but do only for 2 weeks. Napape nilu yame. 2 weeks, I thought. That is a very short time to perform a miracle. 2 weeks, I thought. That is a very short time to perform a miracle. Glow to semi more sane yadakuko, Sansang Biabuya adwa. Low song buya adwa. Alone to round a chimbelo. Ma duigabare. In the guest house, I had complete control over Helen. In the guest house, Egi Hamaro, I had complete control over Helen. Helen Boma, alone zone Tenchokin Yadware. One day, I remember she wanted a piece of cake. I said, okay, Helen, if this is what you want, there is a word for it. One day, I remember she wanted a piece of cake. Tumaga cake later kulu chinago 3 yadore. I said, okay, Helen, call me Helen, if this is what you want. Daha melogene ayaswin, there is a word for it. Eri logene yadwa, saglong no shiare. I spell into her hand, C-A-K-E, I spell into her hand. Tumaya luckily dema spell salong bang bia like de, C-A-K-E, K lo salong bang bia like de. Then I sucked. When you understand that there is a word for everything, the world will be yours. Then I said, when you understand that there is a word for everything. Aya along the zagalong talong chi sure ayaku. When you understand the war kabaji will be yours. Me dwe shilalime. The 2 weeks pass. On the last morning, Mrs. Keller spoke to me. Miss Sullivan, your eyes look very tired, she said. On the last morning, Mrs. Keller spoke to me. Mrs. Keller ga chamaku pyore. Miss Sullivan, your eyes look very tired. She said, why don't you rest? We are very happy with all that you have done for Helen. We are very happy with all that you have done for Helen. Helenလေးအတွက်ရှင်ပြုလုပ်ပေးခဲ့တဲ့အရာတွေအားလုံးအတွက်ကျမတို့ကသဘောကျပါတယ် She is a different child သူမကခြားနားတဲ့ကလေးပါ She is different I said သူကခြားနားတယ်ဆိုတာဟုတ်တယ် She had manners သူမမှာအမှုကျင့်ကောင်းတွေရှိတယ် but she doesn't have language သူမဘာသာစကားတော့မရှိဘူး She can spell 13 nouns and 5 verbs, but she doesn't know what they mean. She has manners. But she doesn't have language. She can spell. 13 nouns, noun 13 လုံးနဲ့ and 5 verbs. ကရိယာ5ခုကိုစလုံးပေါင်းတတ်ပြီ But she doesn't know what they mean. ဒါတွေဟာဘာဆိုလိုလဲဆိုတာကိုသူမမသိသေးဘူး
Later that day, Helen and I were in the garden. I was thinking it was my last day. Later that day, အဲ့နေ့နောက်မှာ Helen and Helen နဲ့ကျမတို့ဟာ were in the garden. ဥယျာဉ်ထဲမှာရှိနေတယ် I was thinking ကျမကတွေးနေတယ် It was my last day. ဒါဟာကျမအတွက်နောက်ဆုံးနေ့ပဲ I needed more time. ကျမအချိန်တွေတော့ပိုလိုအပ်တယ် We walked over the water pump. ကျမတို့ရေပန်းရှိရာစီကိုလမ်းလေးလျှောက်လာခဲ့တယ် I began pumping. ကျမကရေပန်းကိုဖွင့်လိုက်တယ် Then I put Helen's hand under the gushing water. Then အဲ့ဒီနောက်မှာ I put Helen's hand. Helen ရဲ့လက်ကလေးကိုကျမထားလိုက်တယ် Under the gushing water. ပန်းထွက်လာတဲ့ရေလေးတွေအောက်မှာထားလိုက်တယ် As usual ခါတိုင်းလိုပဲ I spread the water for her. W-A-T-E-R water. As usual ခါတိုင်းလိုပဲ I spread the water. စလုံးလေးတစ်လုံးကိုပေါင်းပြလိုက်တယ် For her သူမအတွက် W-A-T-E-R water water ရေလို့စလုံးပေါင်းပြလိုက်ပါတယ် Then something happened. အဲ့ဒီနောက်မှာတစ်စုံတစ်ခုဖြစ်သွားခဲ့တယ် In a very strange voice. အလွန်ထူးဆန်းသောအသံနဲ့ As if she remembered something from when she was a baby. I heard Helen say wow wow. In a very strange voice. အလွန်ထူးဆန်းတဲ့အသံနဲ့ As if she remembered တစ်စုံတစ်ခုကိုသတိရလာတဲ့ကဲ့သို့ something တစ်စုံတစ်ခုကို remember သတိရလာတဲ့ကဲ့သို့ From when she was a baby. သူမကလေးဘဝတုန်းကတစ်စုံတစ်ခုကိုသတိရလာတဲ့ကဲ့သို့ I heard Helen say. Helen ပြောတာကိုကျွန်မကြားခဲ့တယ် wow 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 လို့ပြောတာကြားခဲ့တယ် Then အဲ့ဒီနောက်မှာ She grabbed my hand and swallowed W-A-T-E-R water. Then အဲ့ဒီနောက်မှာ She grabbed my hand. ကျွန်မရဲ့လက်ကိုဆွဲယူလိုက်တယ် and ပြီးတော့ swallow စလုံးပေါင်းခဲ့တယ် W-A-T-E-R water လို့စလုံးပေါင်းခဲ့ပါတယ် I called for her parents. ကျွန်မကသူ့ရဲ့မိဘတွေကိုလမ်းပြီးတော့ခေါ်လိုက်ပါတယ် Captain and Mrs. Keller came running out of the house. Captain နဲ့ Mrs. Keller ကအိမ်ထဲကနေပြေးထွက်လာတယ် Helen reached for her mother and swallowed M-O-T-H-E-R mother into her hand. Then T-E-C-H-E-R teacher. Next, Helen put her arms around me. Helen reached for her mother. သူ့အမေစီရောက်သွားတယ် and swallowed ပြီးတော့စလုံးပေါင်းပြတယ် M-O-T-H-E-R mother လို့စလုံးပေါင်းပြတယ် into her hand သူမရဲ့လက်ထဲမှာစလုံးပေါင်းပြလိုက်တယ် Then အဲ့ဒီနောက်မှာ T-E-C-H-E-R teacher လို့လည်းစလုံးပေါင်းပြပါတယ် Next, she pokes her hands around me. အဲ့ဒီနောက်မှာတော့ Helen pokes her hands around me. Helen ကကျွန်မကိုပွေ့ဖက်ထားပါတယ် She was so happy. သူမကအလွန်ပဲပျော်ရွှင်နေပါတယ် She now understood what was war. She now understood. သူမကအခုတော့နားလည်သွားပြီ What was war. စကားလုံးတွေကဘာတွေလဲဆိုတာကိုသူနားလည်သွားပါပြီ Alas, she had a key to language. နောက်ဆုံးမှာတော့ alas. She သူမသည် had ရှိပါပြီ a key to language. ဘာသာစကားအတွက်သောချက်တစ်ခုရရှိသွားပါပြီ The world was harsh. ကဘာကြီးက The world was harsh. သူမအတွက်ဖြစ်ခဲ့တယ်I held her hand and spelled the word. I love Helen. I held her hand. ကျွန်မသူ့ရဲ့လက်ကိုကင်ခဲ့တယ် and ပြီးတော့ spell the words စလုံးပေါင်းလိုက်တယ် I love Helen လို့စလုံးပေါင်းလိုက်ပါတယ် Helen went on to learn to speak, read and write. Helen went on to learn to speak, read and write. Helen ကပြောဖို့ရေးဖို့ဖတ်ဖို့တွေဆက်လက်ပြီးတော့သင်ယူခဲ့ပါတယ် In 1904 she graduated from Radcliffe College, one of the best colleges in the United States. In 1904 1904ခုနှစ်မှာတော့
She graduated သူမသည်ဘွဲ့ရခဲ့ပါတယ် from Radcliffe College မှာဘွဲ့ရခဲ့တယ်အဲဒီ Radcliffe College ဆိုတာ one of the best college in the United States American ပြည်ထောင်စုမှာအကောင်းဆုံး college များတဲ့ကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ Radcliffe College မှာဘွဲ့ရခဲ့ပါတယ် She later wrote books appeared in films to foreign countries and became famous all over the world She later သူမသည်နောက်ပိုင်းမှာတော့ wrote books စာအုပ်တွေရေးတယ် appeared in films ရုပ်ရှင်တွေမှာပါဝင်တယ် to foreign countries နိုင်ငံခြားတိုင်းပြည်တွေကိုခရီးသွားတယ် and became ပြီးတော့ဖြစ်လာတယ် famous ကျော်ကြားလာတယ် all over the world ကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာကျော်ကြားလာခဲ့ပါတယ် Helen and Annie stayed together for 50 years and until Annie died in 1936 Helen died in 1968 Helen နဲ့ Annie ဒီ stay together အတူနေထိုင်ခဲ့ပါတယ် for 50 years နှစ်ပေါင်း50တိုင်အတူနေခဲ့တယ် until Annie died in 1936 1936ခုနှစ် Annie သေဆုံးခြင်းမတိုင်မီထိနှစ်ပေါင်း50တိုင်အတူနေထိုင်ကြပါတယ် Helen died in 1968 Helen ကတော့1968ခုနှစ်မှာသေဆုံးသွားခဲ့ပါတယ်ဒါဆို unit 9ရဲ့သင်ခန်းစာဒီမှာအလုံးစုံပြီးပါပြီနောက်ထပ်သင်ခန်းစာတွေမှာဆရာနဲ့တူပြန်လည်ဆုံတွေ့ပါမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်